Hallo, häerzlech wëllkomm hei zu engem klengen Experiment, e spontan Experiment. Mir, also den Old Snake an ech, de Laurent an ech, de Sëja, mir spillen elo en Hardcore-Held an Diablo 3. Diablo 3, ja. Kuerz Erklärung, wat ass Hardcore? Ma wann e Männchen dout ass, dann ass e fir ëmmer dout. Dat heescht, mir spillen elo sou laang, bis ee vun eis zwee stierft. A mir huelen dat op, mir wäerten dat och op YouTube setzen an dann. Yes. Jo, ech nennen. Oh nee, ech kann, ech kann mäi Männchen net Hexendoktori nennen. Hä? Dat ass ze laang. Ech kann just Hexen, Hexendoktor oder Hexendoktorn. Okay. Jo, also am Fong. Hexendoktori. De Witz ass, ech spillen e Mönch, deen heescht dann Hexendoktor an hee spillt eng Hexendoktorin am Fong an dat heescht Mönch. Cool, hä? Jo, mir si sou Idioten. Bass behënnert, jo. Bass du dran? Ja, ech sinn dran. Ech just joinen. Ech kann net joinen. Spillt nicht im Hardcore-Modus. Lo hues du keen Hardcore gemaach. Oh, fuck. Yeah. Ja. Ja. Dann ech joinen där dann. Ah, du joins mir, okay. Majo, mir iwwersprangen och d'Filmer an esou, dat heescht. Also et ass just alleng wéinst dem Hardcore-Dénge wou mer et maachen, den Hardcore-Aspekt. Also et ass och vläit, jee nodeem wéi wäit mer kommen, ass dann halt gespoilert oder vläit och iergendwéi net, well dann einfach näischt passiert. Oh, ech erschrecke mech, sinn se sicher, datt si Mënsch löschen wollen? Ech kucke well mäi Méinsch hat. Hopp hopp hopp. Jo, also et ass den éischte Mënsch deen ech spillen an och du spills och den éischten Hexendoktor, dat heescht ech si mol gespaant. Ui, wou ass en dann? Do ass en. Babuschka-Frau. Allez man. Ah, lass. Ja, bon, den Ufank ass nach zimmlech okay. Soen ech emol sou. Das jo op normal ass wierklech net schwéier. Op den éischten Ja, Duerchlaaf. also maximal spille mer och bis normal äh, Endboss. Well, Nee, wéi vill war? Also fir de Let's Play, soe mer sou. Firwat? Well äh, jo, ech, nee, ech weess, ech traue mech net an den Albtraum-Modus. Gell, hei ech hu scho mat mengem, also am Fong hunn ech och en Hardcore Barbar ugefaang, deen ass Level 13 an do sinn ech och schonn déi ganz Zäit esou, oh nee, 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 oh nee, nee. Well am Fong jo halt well e stierft, dann ass e jo fort, dann ass d'ganz Spillzäit halt fort. Elo stellt ee sech d'Fro, wat huet een dovun? Ech weess et och net genau. Ja, da muss mer déi aner Leit froen, well Ja. een zimmlech berühmte Gamer, soen ech mol, ass Kungen, hie spillt, war berühmt vu WoW an och elo vun Diablo Livestream. Do war en AFK mat sengem Hardcore-Held am leschten, an iergendengem Akt, och am leschte Schwieregkeetsgrad, Inferno, huet mega gutt Equip an esou. An jo, do war en einfach kuerz op den Desktop an ass da gestuerwen, sou am Livestream. Dat ass schon witzeg. Jo, dat ass nicht witzeg. Hien huet zwar gelaacht. Jo, ech, dat hunn ech, ech hat am Fong geduet, jo, dat hat seng nicht déck opreegen. Ja. An wat huet een dann? Ma da gëtt den Held vereewegt. Keng Ahnung. Mol kucken, ob mär vereewegt ginn. Ja, mir brauchen Level 10, dann gi mer vereewegt. Jaha! Mir si jo scho Level 2. Hihihi. Ja, wat een och nach misst soen, hei, hei, also deen heite Charakter ass vun deenen anere Charakteren ofgeschnidden, dat heescht, kann ee sech keng Ah jo, all Items d'normal ginn. Chars hunn gemeinsam eng Ja. gemeinsam Beutekiste, gemeinsam Suen, alles, dat ass alles gemeinsam, just déi normal sinn getrennt vun Hardcore Chars. Awer d'Hardcore Chars ënner sech sinn awer och erëm zesummen. Ja. Well ech hat elo schonn 3000 Gold, wéi ech gekuckt hunn. Wat? Du hues schonn 3000 Gold? Jo. Hä? Ech hunn 20.000. Awesome. Ja, bon, bréngt mech just net vill, ne? Ja. Okay. Ja, an an d'Auktionshaus ass och opgedeelt, heescht do muss een dann mat den Hardcore, mat den Hardcore-Suen akafe goen. Ah, Axt, ja. Ech hu just eng Faustwaffe, stëmmt. Aha. Dat ass den Chuck Norris Kick. Oh yeah. Jo wat ka mäi Männchen? Ech weess et net. Kann heelen. Du kann, däi kann jo och heelen bëssen. Oh, ech weess net wat mäi kann. Dach ech mengen dee kënnen Dat heelen. iwwerraschen, he? Ja. Mäi Kann ech kann kann där bësse mat Mënsch hëllefen, mee. Ja. Hexendoktor sinn ech op Level 8. Ech weess e bësse wat wat do leeft, mee net vill. Ja. En decket d'Map esou ëmmer ganz op. Jo. Et geet jo halt net drëms fir sou schnell wéi méiglech iergendwéi d'Spill duerchzemaachen, mee am Fong den héchste Level. Sécher wéi méiglech, jo voilà. Bon, och sou wäit natierlech wéi méiglech, mee soe mol, wat mer méi héich am Level sinn, wat méi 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 einfach herno ass. Ech gesinn d'kommen méi méi wäit wéi, ech weess net. Well den Akt 2 kommen, hm. Jo. Well ech scho schlechter ofkacken, well ech iergend oder einfach iergendwou, ah allgemein Chat ginn ech nach eraus, dat nervt, iergendwou blockéiert sinn an dann ass dat geschiss. Hä? Läit bei mir am Buch. Wou? Ah dat hat ech schonn, meng ech. Ech hunn net opgepasst. Mir rushe grad hei duerch. Jo elo elo och déi kleng Saachen hunn, déi gi automatesch ugedoen. Jo jo. Wéi, ech hu Waffen a schloen awer mat mat de Fäischt? Jo, dat hat ech der awer scho gesot, Mann. Ah jo, ok. Perfekt. Awesome. Also, oh nee, hei komme Mobs. Am Ufank hat mer am Fong hat ech Zauberer geholl. Mee dunn ass et opgefall, ass ass dem Laurent opgefall, datt mer dann Bësse all sënnlos, dat well bësse sënnlos Hexendokter brauch intelligent. Intelligenz, heescht et, ne? An Zauberer brauch och Intelligenz als Déngen. Dat heescht, mir missten eis am Fong d'Items esou deelen. An jo, dat huet en aarme Mënsch gemaach, well deen Geschicklegkeet brauch. An jo, dann wéi ass d'Chance och méi grouss, besser Items fir deen fir een vun eis ze kréien. Just eng Kéier kuerz, ech maache kuerz Fraps aus, ech hunn hei nach uewen d'FPS stoen, ass net esou schéin, ok? Jo, wéi s wëlls. Dach gesäit ee Mënsch. Hunn elo gemengt dat hätt kee gesinn dat do, dach, also ech hunn et gesinn. Mech stéiert dat wann e sou uewe riets am Eck ass. Films scho rem? Hä? Jo, ech filme scho rem. Ah. Ech hu just missen eppes ewech maachen. So mer Bescheed. Maja, ech will weider Level 3 ginn. Erzeugt Linien aus reiner Kraft mit kurzer Reichweite und verursacht 110 Prozent Waffenschaden. Jeder dritte Angriff hat. Oh, wat kann dat éischt iwwerhaapt? Oh, frëmmer mer dat do mol. Nei Skill ass ëmmer cool. Ah, dat, jo, dat kanns du huelen. Also, am Fong, herno mat enger Run ass et wéi Spalten. Dat ass en Ugrëff aus méi grousser Distanz. Ah ja, okay. Mhm. A wa mer wéinst Level 10 ginn, dat wat ech jo wuel hoffen, da sinn ech schonn zefridden. Si si veréiwegt, den Hexendoktor an de Mönch. Hei kann een op Inferno offarmen, well déi do droppe vill Gold an deemno wéi och Items. Wéi ah déi do? Kuck, a wanns de Range bass, déi gräifen dech net un soulaangs de ausserhalb vum Dénge stees, gell? Ah déi hei mengs du? Jo jo, mee weess de och op Inferno, déi gräifen dech net u wanns de ausserhalb vun der Türschwell stees. Also als Range ass dat gutt, well jo dat heescht du kanns Inferno maachen, du kanns däi ganz Equip undinn. Soll ech einfach, soll ech einfach mol mat Schëld spillen oder? Maja kanns dech hinner stellen, ugräifen, kanns komplett Items undinn déi der Dropchance déngen erhéijen, well. Magic Find, jo. Ah ass cool fir an de fir an de Pony Level. Kann mir och enker maachen. Du muss enker Ah nee, kann mer net maachen. Ah ja. Mat den hei Chars. Net mat den hei. Egal, dee war awer cool. Den ass richteg lol. Dat ass witzeg. Da verroden ech och elo näischt. Fir datt esou déck Iwwerraschung kënnt. Dir wësst just datt et e Pony Level ass, méi net. Fong heescht jo och Q-Level, mee net Pony-Level. Nee, es gibt keinen Q-Level. Jo. Ass hatt schon down? Jo. Naja, opdecken. Dir net op hei? Hm? Nee. Tür ist zu. Ech denken dat hei misst awer goen, ne? Ah! Fänk mal Dat schon kann un. net sinn! Dat kann net sinn! Ech denken ni dru fir déi Schäiss auszemaachen. Dann ass, gëtt de gan, ass keng SMS komm. Also de ganzen, ganze Mëtten Dach net. net. Ja, ganz, dach, dach. Wat soll ech maachen? Ech ginn d'Quest an of. Hä? Jo, bon, hei ass nach sinn nach Saachen, gell? Oh, hei ass nach e Kadaver. E Koukadaver. Kéint een och vläit dran. Gold, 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 Gold. Muss ech elo rechnen, wéi laang mer am gaang sinn, well ech mengen Fraps hëlt zwou Minutten, nee zwou Giga, 4, nee ech weess et net, zwou Minutten op 4 Giga, sou ass et mengen ech, zwou Minutten, Zwou Minutten? jo, an also do deelt en d'Videoen ëmmer sou an. Hm. Ja. Ech gesi jo net wéi laang mer am gaang sinn. Ah mir spille mol einfach. Soe mer halt net ëmmer Äddi. Kucke mer mol. De Luca Oberst du übel op Hölle, he? Hä? Dat ass iech, nee? Jo, hien huet doch. Okay. Boss Fight! Nee, Vereisung! Boah, wéi cool ech elo hei poséieren. Veräist. Mhm. Mir sinn nach d'selwecht mam Level. D'Schëld kann ech och undinn. Ech kucke wierklech. Ah, déi éischt aktiv Fäegkeet. Zombie hunn, okay. Easy grad. Sinn ech? An dräifach, nee, Liichtblitz. wat? Von 20 Minuten 30 Sekunden lang blendet. Schneller für Avian. Okay, e Massenblend. Boah, ech nie benutzt. Ting, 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 ting. Jo. Jo, wat soll mer de Leit dann zielen? Keng Ahnung, ech sinn esou konzentréiert, net stierwen. Ah, looss mer. Ah, Okay. wollt awer soen, zum Glück kann hei néierens eroffalen, he? Dat war, da, da wäers du scho fort. Jo. Ne? Wéini wëlls de den Video eroplueden? Wat, dat hei? Jo. Ma, en ass schonn up. Dat ass Livestream. Ah. Wou eis kee Schwäin nokuckt. Nee, well da kéint mer Reklamm maache fir Smash Brothers Turnéier. Ja. Smash Brothers Turnéier! Ja, mega lol. Juni, ass et Juni? Hä? Ah sou, Juni, Mega, ja. me, mega lol Juni. Juni, ja. Super Smash Brothers. An dat ass no den, den offizielle Reegelen, oder bal offiziell. Dat heescht, den, de Meta Knight ass gebannt. Am Deen ass Fong. och offiziell gebannt. Den ass offiziell anscheinend gebannt, jo, wann ech richteg gelies hunn. Well en einfach ultra OP ass. An wien awer elo onbedéngt wëll mat em spillen, well, well e keen anere Charakter huet, deen, do kéint dann eng Ausnam gemaach ginn. Du net. Nee, mei, ech huelen, ech huelen express net. Ech, ech huelen en net. Dat ass och mäi beschten Char. Ech, ech, ech hunn Nee, schonn, ech ech hu schonn, ech hu schonn am Kolleegekrees verbuede kritt fir en ze huelen, dowéinst spillen ech en och net méi. Ja, mee ech weess net wéi, wien ech soll huelen, gell? A wann, wann ech mat meiner spillen ech mat Captain Falcon. Ah, dat wär cool, ne? Ah, do muss ech üben. Ah. Ja, da pack mer d'Spill mol erëm aus. Blomops, Blomops! Oh mein Gott, wéi wäit ass dee lo fortgeflunn? Blomops, Blomops! Déi si schnell, ne? Ne, Rückstoß. Kuck wéi schnell! Kuck, hues gesinn wou se geflu sinn? Ja, déi fléien ultra wäit. What the fuck? Ah, trollolol. Jo. Ech krut eng